Kastala tibiyag! Naimbag nga oras yung amin pabagayam! Hit ita, adto'y timay sapay apakasalitan ang maitampok dito'y programa tayo! Kastala tibiyag! Mari Victoria, napan ka dita sugalan? Wala mare, napanak na kisugal. Nangabak aksi ka. Aya, manungay tinabak mo. Nangabak iti sa nga ribaw. Aya, ang basit ta inabak mo mare. No siyak akat rinibri, buti abakag to. Ayos kanya kung di sa nga ribaw mare. Imbag lang nga da igahatang ko iti sindami 2 kilo abangaws, 2 kilo a karnit baka. Kan gimatang akmatan iti bagas may. Sa bagay Katsika, mano ka di mati inababak mo dita sugalan? Sa anak pa'y anapan nakisugsugal. Tawan mo't isugal ko. Bagpay kanyak taadain sugal ko. Kan at least, nangabakak. Sa bagay Ngamsi ka, saan kan amapan makisugsugal, gaputas saan mo nga amuday ta? Aba, kanda ati kwartam. Ha? Ngam sa bagay, no kayat mo padasan, tapno amom mati sarsaritaam, ay kat mapan kalata Anya ngay ngagpaiso ti amuta, amangan mat no rinibrebo ti abakam akas iti kunam. Makamukan di tayo nyawat ko asweldo, Elena. Ken bayadam pa tayo utang ko di store ni Delia. Apay, anya man ang tinutang mo yung store ni Delia. Sardinas kan itlog. Sige nga raw. Gumatang kan iti bagas kan sidaan tayo Adupay, je bagas tayo. Uray May-mayat matlag no gumatang ka. Tapno adda reserba. Sige. Ken tayo tinapay a paborito dagiti anak mo. Gumatang kamutan. Amok. Sige nga raw, tayo nakagpilas. Tayo nakmakitsenda. Dumagasak man pa'y di ta pagsusugalan dagiti karo ba? Nakman makisugal. Tabarang mga bakak kat umado ti kwartak. Inton madamdaman na mapanak ije-tsyendaan. Elena, yag mo na tinabak ko. Erwar mo ti kwartam. Atoy. Di magkasutan ti abak ko. Sige, iwaras ko manin ti baraha Kat isagana yung manin ti kwartayaw, tasak tumanin ti mangabak. Naabakaklat ta. Ay, butuyan ta kwarta Belina, siyak din nangabak. Anya ti orasan? Ay na, alas 5, maluman Ha? Ay, inakon ije-tsyendaan. Sige, inakon. Ay, agbayad ka pa di ka pa'y nagbayad. Anya? Day talaang tinagatang mo. 2 kilo a bagas ken may 1 kilo a tilapia. Sa katrabi na sumangpet ka. Apay, napnapanam. Kwa. Adala na sabat ko nga mamok. Katnapan kami nagsarsarita ije parke. Saan mi na napupuutan ti oras? Anya? Sige, tailutok pa'y dahito insangpet ko. Delia, binayadan ka din ni Elena ta inutang ko dito edwa a sardinas ken may 2 ng itlog. Saan pa'y matmanong? Saan pay? Saan pa'y may? Nga manong, bayada mo. Katnuin bagak abayadan na. Tainted ko ti sweldo kun kwa na. Aywan! Damag ko anapan nakisugal ni bakit mo. Anya? Kat no 2,000 ka no tinaabak kan kwa na. Anya? Salbag ka! Napan mo gayam insugal ti sweldo ka? Anay ko! Hoy, Elena! Saan asikat ti agbambandog agtrab-trabaho Tay sugsugal mo lati warta! No nangabakak ngay, di madublay. Ay, anay ko manan. Salbag ka! At dapay lang amin ibagam! Ay na. Padasan pati mapan makisugal ta makaraman ka kanya! Kasta lati biyag Elena. Natural atong paon na kanila kay mo. Tadi nangrod kaya ti sugal. Tinong panakit din itinamindo. Nagsakit. Siguro, no nangabak ka, di ka nakaraman ititong pakingkwana. Uwin nga rod Ngam siya,
Saan ngaungtan nila kay ko? Gapot at di na among agsugsugalak. Ta, nakadistino iti adayaw. Sayang, tay nabak kanyak. Hehehe, kastala ti biyag Nagsugal ka nga rod. Kastala ti biyag, Elena. Nasakit tinakam ko ang abak, Victoria. Kaya't ko ang masubot ti abak ko. Kaya't mo asawan. Inkanto pa'y makisugal? Kaya't ko ang mabawi ti abak ko. O sige, intanto. Tulungan ka namang diskartay. Tabarang masubot mo ti abak mo. At iti sweldo, Elena. Saan mo ama panisugal dayta Igatang mo iti kanan tayo. Wen, Iti kanito amaamuak nagsugal ka pa Pagtalawon kan dito'y balay. nagadukat nga ibagbagamon aya. Ala, tarumwarakit di. May mayat matlang no masapa ka rumwar. Sige. Gumatang ka iti si Daon, Imas. Amok. Sige, tayin na kun agpelas. Darasong Victoria. Amangan mo adda makakita kanyak dito nga agturong ta ijay sugalan. Ipulong da kanila kay ko. Wun, o sige, tumaray talangan. Sige. Darasong Victoria. Sus. Awan, Elena, malas na talaga. Nagalas ti baraha ngayon may kanya. Yahoo! Tongit! Nakatungit mo na. Oh, ato'y ti barahag! Ay na, aldaw kumot ita Awanan, Elena. O, anya, ituloy tapay. Ay, sige lang. Aging ga makasubot ta. Salbag day di babae. Tawan pa'y laan. Anyat orasan. Agsapay dirim mo di balay may. Ang magalas lingkon, kitawang pa'y. Ay namanong, amang ano napanmanan nakisugal Anya? Ing kakitaan ni pagsusugalan. Amang ano aday jay. Ay, sige. Muntuyan tayo gatgatang at tinapay kan gatas para kadagiti anak ko. Yawid ko pa'y, sakbay amapanak iti pagsusugalan. Wen manong, mabit lang, tay supot ko. Ay, Aldaw kumananita. Ano ito sumugad kung may makisugal. Ha? Ni Fernan. sus, tudas mon, Elena. Elena! Ay, kwa. Akwa, Fernan. Ay, Hoy! Kwa ngamin, ti kuna ni Elena. Agsugal kami, tabarang masubot na ti abak na. ay, Siyak nga rodan tinangigam iti barahan na ngam talaga amalas na. Talaga malas ng sugal ko, Elena. Tumakder ka ditan, Elena. ay, kwa. Agawitan! Tangay natangkan ti ulom abakbakitan. Sige! Pumanaw kan diti balay. Total, awan mo't lang kais-is kam nga inakan asawa! Ay, kwa. Ay, sana na maulit, Fernan. Jak kayat ti asawa aman nugal. Siyak to pa'y lalaki, kat jak agsugal. Taamok amadiday ta. Nun si kakit din nga asawak ti agsugal. Abay! Nagbanugam ka diti isugsugal mo, ha? Ay, kwa. Ay, sana na maulit. Agtalaw ka dito'y balay! Tamangan numakugtaran ka pa dito! Talaw! Victoria, awan sa bali ang pagkamangak. No sana dito'y balayo. Ha? Kwa. Ala ka din Pag naudin na kun dito'y, uray sumagmamanulang aldaw. Taagawid akmat lang, nagbaawan tipongtot nila kay ko. Ay, o sige. Agyaman na. Ngam ni gumatang ka iti kanam. Taam mo matan. Adang agpaiso ipapawit nila kay ko. Ngam para lang kata kami pamilya na. Wan, di ka agdanag. Makamuak to ni tikanag. Sige. Ada ka di ulas mo, kanpungan mo. Wan, adda. Nasayat mo. Ngamin, pasig akabarbaro dagiti ulas kanpungan may. Idoldulin ko ngamin, kat jak kayat amarugitan. Di ka agdanag. Tada ulis ko. Nagalas gayam ti ugali ni Victoria. Mangmanganda, ngam tinakpay ayaban. Mabisina ko na.
Ngamawan mo't kanag. Pangalak ngay iti kanag. Pumanawak langan dito balay da Victoria. Wen Victoria, pumanawak kun dito balay yo. Agsubliak langan iti balay may. Makaammo ditan, nuan niya ti aramidan ni Fernan kanyak. Nasaysaya at pay. Sige, agawit ka nga roden tanay. Awan mo't lang ti kanam diti balay may. Wen nga rod. Nagalas gayam ti ugalim akaaruba. Ha? Sige, inakon. Sa anak la kumakim mamangken ka. Gaputad at dalaang anasa Iraq. Anya? Inakon. Kasta latibiyag, pare Fernan. Sulisog ngamin ka, tisugal. No pasulisog ka, awan maadik ka ako nada. Ni bakit ko? Aday di balay. Nagawid ngamjak kasarsarita. Sige, pakawanam ni bakit mo. Bakit mo dayjay. No awan ni bakit mo, awan ti makatulong kan ka ang mga iwan kadagiti ubing nyo. Pakawanam, kat kasarita man na imbag. Adinan ulitan ti agsugal. Ay. Pakawanam, pare. Kastala ti biyag. Talaga nga dadagiti sana pagkikinawatan dagiti agasawa. Ngam no itulok tayo amaurnos, nasaya at launay. Pare, Bagbagam laeng itinabanaya da sarita, pare. Kastala ti biyag. Ibagam at isugal, awan nasaya at nga itden na. anya, nawatam ka din na kita imbagak, Elena. Wen lakay, sorry talaga. Saanen ang maulit. Ikarik, jakon agsugal. Nasaya at launay. Kunak apadasak ti agsugal, tabarang ada swertek akas ka ni Victoria. Saan gayam nga agpapadat ti swerte iti may sa tao? Gaputa awan swertek. Kayat ko ti makasubot. Iso nga inulit ko manan tinagsugal. Ad-addan, adakdakkel tinaabak kanyak. Di ta makitam at isugal kat awan tinasaya at ngait din na. Wen lakay, kat pakawanan nakmanan Ikarik, saan akong nga agsugal? Saanan? Talaga? Ditan gagayam tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao ako nana. Ti sugal, awan nasaya at ngait din na. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay, ken itimat direksyon Teresa Calay, musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Kastalatibyan! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.